Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya nũvangĩte kũtwaa wendekethyo mbungenĩ wa kũolela mũkuo wa koti kwa Akenya ala aandĩke. Aineena ĩvindanĩ ĩla ĩkomanĩte na ala mekwenda kũkita ivĩla syĩ kĩvathũkany'o na kyama kya UDA ũmbanonĩ ũla wĩ State House mũsyĩnĩ wa Nairobi, Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya nũkwendekethya Akenya ala maĩvawa silingi 30,000 na kũtheea maikaĩvae koti vamwe na kũolwa koti kwa Akenya ala maĩvaa mũsala kana maĩvawa mũsala wa kũvika silingi 50,000 mwaka. Nũkũtũelesya. I am taking Tax Laws Amendment Bill to Parliament. Once Parliament resumes, we are preparing that bill. Take to them to approve so that anyone who is earning 30,000 and below in Kenya should not pay pay as you earn. Mũthenya ũmwe ĩtina wa minista wa kĩnandũ John Mbadi kũweta kana silikalĩ yĩna mũvango wa kũvetanga koti wa PAYE kwa athũkũmi ala makwataa mũsala wa ĩtheo wa silingi 30,000. Wapi nduru ya Daktari William Samoei Ruto? Yu President William Ruto nĩwaumbũla kana nũkwĩthĩwa ithakya wendekethyo wa kũolangwa kwa koti ũũ mbungenĩ ya katĩ, na vala mbee wa athũkũmi milioni 1.5 methĩwa maivetangĩwa koti ũyũ. We have also now begun the process of bringing down taxation. Bunge ikifunguliwa in the next week, tunapeleka mapendekezo kule bunge. Kila Mkenya ambaye mshahara yake ni 30,000 na kuja chini, hakuna kulipa ushuru tena. Aineena ũmbanonĩ wa amemba ma kyama kya UDA na ala mekwĩthĩwa mayũkitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi ũsakũaninĩ ũkĩte wa 2027, President William Ruto nĩwaweta kana wendekethyo ũũ nũkũolanga koti kwa ala makwataa mũsala wa silingi 50,000, kĩndũ kĩla waweta ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga mũio mũito wa mĩkalĩle kwa Akenya. Because we have steadied the economy. Tunaelewana, my friends? We would not be able to reduce taxes if we had not set the foundation right. We are saying any Kenyan who earns up to 50,000, we are reducing their taxes from 30% to 25%. 1.5 million working Kenyans will not pay any taxes. 500,000, another 500,000 working Kenyans will have their taxes reduced from 35%, from 30% to 25%. President Ruto nĩwaweta kana matambya aa ma kũmũolangĩla mwene nthĩ koti mavikĩtwe ĩtina wa silikalĩ kwĩkĩa mũsingi mũseo kĩeleelonĩ kya kũolanga mũio mũito wa ngalama ya mĩkalĩle kwa Akenya. That is how progressively we are going to make sure that we manage the cost of living so that the people at the bottom of the pyramid, we can be able to support them. Wakati tulisema bottom up, it was not a slogan. It was because we want to mind about the people at the bottom of the pyramid, give them an opportunity to live decently like the rest of the people of the Republic of Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi ya Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.